Ngano man gyud ha? Nagiparasikitan man gyud ko nimo. Huy! For today's video guys, ay gagawa po tayo ngayon ng yema frosting. So, samahan niyo po ako. Halika na. Una gyud nato og kompleto ang atong mga ingredients. Pasensyahan gyud ninyo kay dili gyud nako pwede ihatag ang tanan ninyo. Ang mga recipe kay unfair kaayo. Ngano? Katong gihatag nako tanan ba? Ngano man gyud ha? Nagiparasikitan man gyud ko nimo. Huy! Una gyud akong gibubo ang akong gugma. Ang gatas ba? Maoy mo palami sa tang lasa. Bisan unsa pa imong ihalo ba? Ug ang atong condensed milk. Nga maoy mo patamis ato ah. Huy! Ay, sa atong niluto ba? Daghan gyud mo ingon nga, nganong lami man kay ang imong makik. Ay dili siya tamis og dili pud siya bidli. Feeling of roasting, wa gyud kay mapili. Nganong kaya gyud nimo hutdon kung kaya nimo. Ang sunod atong gibuhos ang cream. Idikaon nimo makaingon gyud ka nga lami gyud siya ba? Og tinuod gyud ni, dili pareha sa uban nga paasa. Huy! Shit ka sakit. Nayuban nga lami lang ilahang porma. Pero tilawi, di ba wala gyud sila lasa. Pero kini tilawi be. Makaingon gyud kag dungagi pa be. Mao ni nga akong giingon nga itlog. Mura ra gunig akong pagbati nga nahulog. Huy, nganong piti naman ni kaayo? Asa naman ni paingon? Piti, uy. Bitaw, wala gyud sagol pag ulog-ulog. Tanang gyud makatilaw sa akong yema, mag-ilog. May pagyema kick na lang lagi ko, kay ilugan pud ko. Sakit gyud baya sa feeling ka nang mailugan gyud ka. Unya, kana bitong ikaw gyud untay nakauna? Nganong makahinomdom pa bang gyud ko ba? Tama na. Husto na. Dili na ko gusto maminaw nimo ha. Na, sakit kaya akong dughan ba? Huy! Bitaw gilingaw-lingaw ra kanako pero wala ka kabantay. Ako nang gibubo. Ang sikreto nako nga pangpalami kining akong yema nga dili gyud bidli. Pero nganong ingon nila, lami man gyud daw ang ginadili. Dili lang gyud ka magpalabi og mga tamis ha. Kung nakitaas nga sugar ba? Pero tilawin ning ako ah. Makaingon gyud kag tama-tama ra. Swak na swak gyud ni sa imuha. Sa imuhang panglasa ba? Huy! Shit, sa naman imong giuna una piti naman eh. Kini bitong magluto ka og yema, haway kaayo. Pero mopadayon gyud kag ukay ba? Kay kabaluman ko nga daghan gyud kaayo nagpangita sa ako ang lasa. Ang lasa gyud ning ako wala ra gyud gatas. Kung makakaon ka, imo yung tilukon hangtod sa pinaka last. Pero sorry guys ha, dira ra gyud ko tubang akong video. Kay kung nabitin mo, nabitin man pud ko sa gibuhat nimo. Huy! Bitaw